Bienvenue dans la suite de cette histoire bouleversante. Dans la première partie, une mère s'est cachée derrière un déguisement pour protéger le cœur de son fils milliardaire. Mais aujourd'hui, les masques sont tombés. Lara a fui, Julien ne sait rien. Et la vérité est sur le point de tout faire basculer. Découvrez la suite et fin de ce récit poignant. Un silence de plomb s'abattit. Lara sentit sa gorge se serrer. Elle posa lentement les fleurs qu'elle tenait comme si elles étaient devenues brûlantes. Depuis tout ce temps, murmura-t-elle. Vous m'espionniez? Vous me testiez comme une criminelle? Non, s'écria Isabella, avançant d'un pas. Je voulais seulement protéger mon fils, lui éviter un nouveau cœur brisé. Mais Lara, blessée, secoua la tête. Dans ses yeux brillait une douleur pure, trahie. Vous n'aviez pas à me juger. Vous n'aviez pas à trafiquer notre rencontre. Et elle partit, courant presque, son parfum de rose blanche se dissipant dans l'air lourd de trahison. Quand Julien rentra tard ce soir-là, épuisé d'une réunion sans fin, il trouva Isabella assise dans le grand salon, seule, la tête entre les mains. « Que se passe-t-il » demanda-t-il en fronçant les sourcils. Isabella releva la tête, ses joues striées de larmes. « Julien, il faut que tu saches, je n'ai jamais cessé de t'aimer. Mais j'ai menti. » En haletant dans un flot entrecoupé, elle lui raconta tout. Le déguisement, l'infiltration, le test cruel de l'enveloppe. Au fur et à mesure que les mots tombaient, Juliane devenait livide. Quand elle termina, le silence s'abattit. Juliane recula d'un pas, comme frappé physiquement. « Tu m'as menti, » dit-il d'une voix blanche. « Toi, ma mère, tu m'as utilisé comme un pion. » Isabella tendit les mains vers lui, désespérée. « Je t'ai protégé, Juliane. Protégé de celle qui ne t'aurait aimé que pour ta fortune. » Mais il secoua la tête, les poings serrés. « Et en me protégeant, tu m'as volé mon libre arbitre. Tu m'as volé ma confiance. » Puis, sans un mot de plus, il tourna les talons et quitta la pièce, la porte claquant derrière lui. Seul dans son bureau, Julien s'effondra dans son fauteuil. Ses pensées tourbillonnaient. Rage, trahison, douleur. Même elle, ma mère. Celle en qui j'avais confiance plus qu'en moi-même. Il ferma les yeux et revit Lara. Son rire sincère. Ses gestes maladroits. Ses yeux noisettes où il n'avait jamais vu la moindre cupidité. Tout était-il faux? Tout était-il manipulé? Il poussa un hurlement muet dans l'obscurité. Mais au fond, une petite voix douce résistait. Non, Lara, elle, n'a jamais menti. Seule ta mère t'a trahi. Ce fut un éclat infime, mais suffisant pour raviver une braise. Dans le vacarme du doute, Julien sut, il devait retrouver Lara, avant que la vérité, déformée par la douleur, ne les sépare à jamais. Le ciel au-dessus de New York s'était effondré. La pluie martelait les trottoirs, inondait les avenues, transformant la ville en un théâtre de larmes célestes. Julien courait, trempé jusqu'aux os. Chaque pas résonnait contre l'asphalte inondé, chaque battement de son cœur semblait crier « Retrouve-la, retrouve-la avant qu'il ne soit trop tard ». Il chercha partout, la boutique de fleurs où elle travaillait, fermée. Son petit café préféré, désert. Le square où elle aimait s'asseoir, balayé par le vent. La culpabilité le déchirait, son costume ruiné, ses chaussures éclaboussées de boue, il ressemblait moins à un milliardaire qu'à un homme brisé cherchant à réparer l'irréparable. Je dois la voir, lui dire que malgré tout, je l'aime. Vraiment, sans calcul, sans jeu. Il la trouva finalement dans une vieille serre abandonnée au cœur d'un parc oublié. À travers les vitres embuées, il vit sa silhouette recroquevillée parmi les pots de fleurs fanées. Elle pleurait, les épaules secouées par des sanglots silencieux. Julien hésita, la main sur la poignée rouillée. Puis, lentement, il entra. Lara se redressa brusquement en l'entendant. Ses yeux rougis croisèrent les siens. Ils restèrent là, figés, séparés par quelques mètres. Et une montagne de douleur. Julien avança, chaque pas lourd d'une humilité nouvelle. Il ôta sa veste trempée, la laissa tomber sans soin, s'agenouilla sur le sol mouillé à ses pieds. Et dans un souffle rauque presque inaudible, il murmura « Je ne suis pas venu te demander pardon. Je suis venu t'avouer que sans toi, je ne sais plus respirer. » Lara détourna les yeux, ses poings serrés sur ses genoux. « Tu crois qu'un simple mot peut effacer tout ce que j'ai ressenti ?» Sa voix tremblait. J'ai cru que c'était réel, que c'était juste nous deux, sans plan, sans masque. Julien hocha lentement la tête, incapable de répondre immédiatement. La pluie tambourinait sur le toit de la serre comme 1000 tambours de guerre. « Tout ce que j'ai ressenti était vrai, dit-il enfin, la voix cassée. Et rien,
Ni ma mère, ni mes peurs, ni mes erreurs ne changera ce que je ressens encore. Il leva une main tremblante, hésitant à la toucher. Je ne te demande pas d'oublier. Je te demande juste de me laisser te prouver que ce que je ressens n'a jamais été un jeu. Un long silence s'étira. Lara ferma les yeux. Son cœur luttait contre sa raison, son amour contre sa fierté blessée. Puis, dans un geste lent et fragile, elle tendit ses doigts et effleura la main de Julian. Le contact fut minuscule, tremblant, mais suffisant pour allumer un brasier. Sous la pluie, dans une serre abandonnée, deux cœurs fracturés choisirent de croire encore. Non pas en un conte de fées, mais en une promesse plus rare, celle de se reconstruire. Ensemble. La pluie avait cessé, mais dans leur cœur, la tempête ne s'était pas encore totalement apaisée. Julian et Lara marchaient côte à côte dans Central Park, en silence. Pas de mots inutiles, pas de gestes brusques. Simplement deux âmes fatiguées, cherchant un chemin dans les décombres de leur propre histoire. À un moment, Julian s'arrêta près d'un vieux banc détrempé. Il tourna lentement vers Lara, ses yeux plus sombres que jamais. « Je ne te demanderai jamais d'oublier, dit-il d'une voix rauque. Je sais que j'ai laissé des cicatrices, et j'en porte aussi. Mais je veux apprendre à marcher avec toi, même boiteux, même effrayé. » Lara le regarda longuement. Elle voyait les cernes sous ses yeux, les rides d'inquiétude sur son front. Il n'était pas parfait, mais il était vrai. Et peut-être que c'était suffisant pour essayer encore. Les jours suivants furent un tissage lent, fragile, mais sincère. Julian n'envoya pas de bijoux, ni de lettres pompeuses. Il envoyait des gestes simples. Un café chaud déposé discrètement sur le comptoir de la boutique de fleurs. Un mot griffonné maladroitement, « Je crois encore en nous ». Une promenade silencieuse au marché du dimanche, sans paparazzi ni protocole. Lara aussi apprenait à redonner sa confiance, petit à petit. Un matin, elle tendit spontanément la main pour effleurer la sienne en public. Un petit geste, presque invisible. Mais pour Julian, c'était une victoire éclatante. Un soir, dans un petit bistrot de quartier, alors que le monde autour d'eux semblait s'éteindre dans le ronron apaisant de la nuit, Julian prit la main de Lara. Pas en conquérant, pas en homme d'affaires, simplement en homme amoureux. « Je ne promets pas que ce sera facile, dit-il doucement. Je ne le veux pas facile, répondit-elle. Ils restèrent là, les fronts presque touchés, les yeux fermés, respirant simplement l'instant. Dans ce souffle partagé, une promesse plus forte que toutes les déclarations théâtrales s'écrivit silencieusement. Nous serons deux, contre tout, contre nous-mêmes parfois, mais ensemble. Il n'y eut ni trompette, ni tapis rouge. Pas d'interview exclusive, pas de caméra braquée. Juste un matin doux de printemps, où la lumière dorée filtrait à travers les arbres fleuris d'un petit jardin privé caché au cœur de Manhattan. Julian et Lara avaient choisi de se marier loin des projecteurs, entourés seulement de ceux qui comptaient. Isabella, debout sous un vieux chêne, son sourire tremblant d'émotion. Lucia, la fidèle confidente, tenant un bouquet de pivoine et de gypsophile. Elena, la cuisinière au grand cœur, apportant des gâteaux maison. Lara avançait lentement sur l'allée tapissée de pétales de roses sauvages. Pas de robe de créateur, une simple robe en lin ivoire, flottant comme un nuage autour d'elle. Julian, dans un costume sobre sans cravate, l'attendait, les yeux brillants d'une émotion contenue. Quand leurs mains se joignirent, le monde entier sembla retenir son souffle. Pas besoin de longues promesses, un regard suffisait. Ils avaient traversé l'épreuve du feu, et ils avaient choisi de marcher ensemble dans la lumière. Après la cérémonie, dans une alcôve de jardin, Julian prit la main d'Isabella. Il la regarda longuement, des mots silencieux flottant entre eux. « Je t'en ai voulu, dit-il doucement, mais aujourd'hui, je comprends. » Isabella sentit ses yeux s'embuer. « Je n'ai jamais voulu te blesser, murmura-t-elle. Je voulais seulement t'aider à trouver quelqu'un qui t'aime pour ce que tu es, pas pour ce que tu représentes. » Julian serra sa main plus fort. « Et grâce à toi, j'ai trouvé mieux. J'ai trouvé celle qui voit l'homme et non le milliardaire. » Ils s'étreignirent longuement, comme deux survivants sur une île déserte. Dans cet instant suspendu, Isabella comprit. Elle avait accompli sa mission. Pas en sauvant son fils du monde, mais en l'aidant à sauver lui-même son cœur. Alors que la soirée s'achevait, sous un ciel parsemé d'étoiles, Isabella leva les yeux et murmura silencieusement. « L'argent construit des empires, mais seul l'amour construit des vies. » Julian et Lara dansaient pieds nus sur l'herbe,
riant comme des enfants sous les lampions suspendus. Dans le parfum sucré des fleurs, dans la chaleur douce de la nuit, un cercle invisible se fermait. Pas un cercle parfait. Pas une histoire sans ombre, mais une histoire vraie, marquée par les cicatrices, la confiance retrouvée et l'amour bâti sur des fondations solides. Un héritage que même les siècles ne pourraient effacer. Leur héritage du cœur.